di harta-hartana setuju aulo kapi odikna setuju kapi ni. Tapi mun pun atena burle-burna kenika ampun hawa nafsona harta wata betunya bensapadana taka ilmu na nyari tunya. Taka wirid na tunya kun. Pangalatini nafsona kene kun. Tapi mun Allah atena ampun kuat sambungan ka Allah hartana na apa pun. Allah alamat. Kadang orang neka lakona pada kebilakona. Tujuan orang mukmin tak pada. Mun lakona pada kepi. Dek pada gerwa lako, gerwa kasap, gerwa tedung, gerwa ngakan, gerwa bini, gerwa lake, gerwa lako, gerwa kasap. Pada kepi. Cuman orang mukmin andi tujuan abek nane. Alaku andi tujuan.